Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Corflime'ın şöyle bacasız şöminesinin size analizini yapacağım. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir pencere var. Pencereyi de şu demirin yardımıyla açıyoruz. İçerisine bu jeli döküyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi bize hemen ateş görüntüsünü veriyor ki zaten ısınıyor. Isıyı da buradan veriyor. Ben 110 santim tercih ettim. Beyaz rengi de mevcut. Sizlere bir analiz yapmak istedim. Tüm detaylarını sayfadan girip inceleyebilirsiniz. Corflime'a çok teşekkür ederim. Ürün gerçekten başarılı.